Tuni-in ah Topa'n hun pha pia in ah, siate khual a zi ding tak ciangin ah, siapa in ah, siapipa in ah hong hopih in ah, maikal ah hun na zang ung cih tak ciangin ah lungdam peuhmah in ah, gen nop lah tam si, bang gen ding, bang gen lo ding cih buai kei in, ahi zongin ah ka ngaihsutsut tak ciangin ah bang le bang le tu hun leitung hun paizia tawh kituakin ah hih thu gen ning ci-in ah, den a chairman pa gen teng ahi zongin, den a tetikhan sanggampa gen tawh hong kizawi tawnto peuhmah e. Tuni a pen hih ci lawng khat ah hong paito e, ka gen nop, ka gen teng hong paito ding hi. A lamdang mahmah khat hi cih tua gen nuam ing. Nakpi takin lungdam ing. Hun hong pia siate zong, makaite, pawlpi mite na vekpi tungah Topa'n thupha hong pia inla, hih bangin hun pha hong ngahsak i Pasian tungah lungdam thu ko ing. Den a Pa Nuni gen pen hong gen pak leng, Delhi ah hun ka zat nak leh hong en cik den nei den ka hi ve. Tua pen man deih. Siate man zong hong en kha ding, tun na en kha ding ahi ve. Na kidawm uh maw, na en gige ding ka hi maw, hong ci-in ah, ka siapa uh Sia Lian Pu a len khit tak ciangah mopawi khat hong om in ah, ka pawlpi mite uh, ka youth pastor pa uh letthat ding. A tua kei tungtung ta ahih tak ciangah, a kei zong a letthat ngei nai lo, a khatveina hi mawk ahih tak ciangah, tua a man deih uh Sia Tuangpi, tua tawh ka nih uh a kitawngtawng e, pulpit tungah, nang zong zi nei ta in ci-a kitawngtawng, kiho, ka kimawlmawl uh leh a hun tun tak ciangah, a zi nei ding pen Sian Tung ahi ve, Sia Sian Tung ahi ve. A tua a Sia Sian Tung le a monu hoihpi, lasiam hoihpi maw, tua en gege in ah, Sia Sian Tung aw ka cih pen Sia Tuangpi aw ci phei kha e. Man deihna a kheh lua. Sia Tuangpi in khit zaw kik om veng ci-in ah, sorry, Sia Tuangpi lo, Sia Sian Tung aw ci leuleu ve. A khatveina ahih ciangah ciang mang e. In a tua mah Sia Tuangpi tawh ka nih uh a kiphinphin ka hih ciang tua teng tawh paisuak kha e. Tua dan khawng i tuak ciang nuam sa vet lo e maw. Ahi hangah tua ka khelhna ning cik pen hong gen ngam mi tam khol lo, ahi hangah man deih in pen a tawntung correct den ahi ve. Tua teng a khialte bang den tua ci na hiam, lawmlawm hoih takah en lo maw, hi den ahi ve. Khatvei nek khawm pia leuleu in ka piak cil lo mah. Upate nong hawm ding ka cih pen nungzuite nong hawm ding ci kha leuleu. Hata veve maw. Baih vet lo e maw, i kipat cil pen baih vet lo. A tua pen a man deih leh ka Pa Mang uh ia, ka Pa Cin Sian Mang uh heh lo e, Pa Mang in lulawm ei mun aw lei. Biakinn man ciangah hong deihsak teng man hong ci ngam e maw. Hong deihsak teng man ci ngam hi ziau lel. In man deih tua bel a kisual ngiatngiat hi ung cih tua a gen nuam ing e, man zong na ngai hen o. Nakpi takin lungdam hi. Tu zingsang in ah, i khua hun paizia tawh kituakin ah i nuntakna ci ni. En toto lehang pen tu hun pen ei kia kalsuan hi nawn lo in ah, i kim i pam en lehang gal le sa tawh dim in ah, Topa tawh i tonkhop kei leh i nuntak sungah ei a dingin ah lametna om lo hi. Innkuan sungah zong, i pawlpi sungah zong, i sia sepna, i makai sepna, company a i sepna, i mawtaw hawlna ciang nangawn ah tuni in ah Topa kisam hi hang. Topa mah tawh i tonkhop ding hi. Nipi nisim in ah siapa in thupha hong piak tak ciangin ah na mawtaw hawlna uh a cih pen tha ngah mahmah ka hi, tua pen tha ngah ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i etkhop dingin ah Lai Siangtho simkhawm leng khat ka ut a. Hi takah ko ka gengen mah bang ko India lam pen ka Mangpau dan a tuam ahih tak ciangin hih lamah no Mangpau pen a tuam, i tanthu dan kibang lo, a pronunciation pen kibang vet lo ahih tak ciangin, khatvei tak ciangin i pau nop hangin tel kei kha leu cih khat ei le ei zong confi nawn lo maw. Kimuang zo lo ahih tak ciangin i pau khialh khawmna om le zong hong maisak leu cih tua hong gen nuam ing. Manlang pian i mite ka aw a telak pian a tua bang hong control ding ka lawm nuam lo ahih tak ciangin tuni bel a suakta deuh dan ka hi tam maw. A taktakah hih i nasepna cih zong maw, hih USA pen ngaihsunsun ka hi ve. Bang hang a nupa kal buaibuai hiam, bangci dan hiam cih khong ngaihsunsun leng pen hih i nasep mahmah in zong nawngkaisak mahmah hi. Kei bang tun ka lung bangci dan a suakta lo ci mawk leng. In ei nipi ni kikhawm in lawmnu nasem a kuan sum deih i ta zong in ah, hih pen khel theihna khat om leh cih khat ka lungsimah om ahi ve. Ahi hanga amau numeite bel i theihsa hi maw, sum le gen vanglak leu inn bang cia la zo ding hi a, tua dan om kei leng. I ta neu lai cia i kilaih kei le bang cih ding. A gen siam susu peuhmah hi maw numeite bel. A gen siam susu peuhmah. A gen siam man mah bua zong Eden hunah a buai hi maw taka maw. Numeite tungah mawhna tam peuhmah hi, numeite kidawm vo. In, gen khak nam leng maisak un la. Kawl a ka om lai-a Suangphei-a ka mel theihte uh pitek khat hong hawh inah. Tua leh amah zong pau a kisiamsak pawl ahi tam. Hong en in, "Tawng, nang koi tak pan na?" ci. "Kei Lingsuk pan mong a pi, ka kham khua uh Suangphei ven," ka ci leh, "Hi mah tawh," ci. "Kong muh bek a mel seihte tawh," ci. "Hong mu mih paih lian ning," ci maw. "Hong mu, hong yaih mih," a ci ding man, "Hong mu mih," hong ci a. Aman bel "Hong mu mih," ci pen a yaih mih a gen lo dan ahi ve. A tuate mah pai leuleu inah khat kia vaw inah, "Lawm, na mu e," ci. "Japan kuan," ci. Payan kuan a ci ding pen. "Japan kuan," ci. "Japan ci uh ve, Sazan ci ve," ci lai mahmah. Ci dan. Japan kuan tawh, Sazan kuan tawh, a takah bel Payan kuan ahi ve. Hei tak cianga i genkhialhna khawng om ning lo kithei siam ding cihna hi maw. Hi takah khangnote pen, Mangpau pen cikmah ciang kipha nawn lo ding hi maw ka hih tak cianga, i tate tun a neu pen nangawn a kipha nawn lo. Na Mangpau man kei hong ci nuam pian ta vial, tan khat kah pan tiautiau in, na pian ma ka pau hi ka ci leh, nang man lo hi ci lai ve. Vaisah mahmah hi maw, hih lam pen nawngkai mahmah. Na Mangpau, no a ni nanga Mangpau hi kei, American te Mangpau kei, no a pen tun a kizom gawp, a kihel gawp hi na, Mangpau sin nawn kei ka ci leh za nuam vet lo lai ve. Ko ka siate un tua dan hilh kei, a tan thuat na pronunciation man lo hi ci. Ka ta, ka pa ta teng uh a kitawngtawng thei ta hong kunkuan zong. Piang kei hi dan maw. Ahi zong en tun sin tawm ni ci leng i lei in pia nawn lo hi tak cianga piang thin mahmah lo. Za leng nen ciang mang. Company bangah ei Mangpau siam lo ding, Mangpau sin ding, tampi tak khangtuam ding, company sem leng ci leh Teizang pau bekbek kiza lai. Hiti nge, hiti nge ci te pawl kiza lai maw. Vaisah mahmah hi maw. Ei Mangpau siam ding company a sep i lawp mahmah leh Teizang pau bekbek kiza hi. Ti Teizang pau, keima pau, ka pa pau, nampi pau ka cihsak ngiat leh lo ken ka tate kiangah inn sungah Teizang pau lote an pia lo ding cih lai inah, tua zong i nampitna khat kilang hi veve zel ei. Lungdam ei leh. Khai leh i vekpi inah Lai Siangtho mun i simkhawm ni, Paikhiatna lian 33. Paikhiatna a lian 33. Paikhiatna a lian 33, a neu 15 le 16. Simkhawm ni. Paikhiatna a lian 33, a neu 15 le 16 i muh leh i vekpi in simkhawm ni. Moses in ama kiangah, "Nang nong paipih kei ding le hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Bang hang hiam cih leh keimah le nangma mite in nangma muhna ah maipha ka ngahna uh hangin bangci thei ding ka hi uh hiam? Leitunga om mi khempeuh tungah keimah le nangma mite ka tungtuanna uh in kote tawh nang nong paikhopna hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua le Luka lian 24, a neu 13 le 15. Luka lian 24, a neu 13 le 15. I mun a Lai Siangtho Sia Kam Kha Thang bawlte hi le pen nambat laimai 102na maw, Thuciam Thak sungah. Luka lian 24, neu 13 pan 15 i muh le simkhawm ni. Emmaus khua a paina. Tua ni mahin Jesuh thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang gamla Emmaus kici khua ah a pai uh hi. A pai kawmun hih thupiangte kikumkum uh hi. Tua bangin kiho-in a kikumin a om laitakun Jesuh mahmah in amaute tawh hong tonkhawm hi. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khai le hih takah i thulu dingin ah bang deih ka hiam cih leh Topa tawh tonkhawm ni, Topa tawh tonkhawm in, Topa tawh tonkhopna, cia zong Topa tawh tonkhawm ding cih tua hih takah thulu dan in ah koih leng ko uh hi. Hih i Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah Moses le Pasian i kihona hi. Israel mite pen en toto leng pen khat veivei tak ciangin ah huathuai mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in tonpih napi in, Pasian in ah hih a kihona uh a hang taktak bang Moses in, Topa aw, nong tonpih kei ding leh, nang nong paipih kei ding leh kote kal khat zong suansak ken, a cihna hi. Bang hangah hih ci thei hiam? Moses tangthu tawm khat en to lehang, amau hun lai-in ah Hebrew mi peuhmah, naupang peuhmah a kithat hi. Hih takah Pharaoh kumpipa in ah thukham khauh tak na khung in ah Hebrew mi peuhmah kum 2 nuaisiah kithat ding hi, a cih tak ciangin ah Moses nu in ah a tapa Moses pen pumpeng lawhbawl in ah tui sungah, Nile gun sungah a na sel hi. Pharaoh tanu in ah a lawmte tawh kisil dingin hong pai in ah tua a muh tak uh ciang ci ziau in ah tomin gen to zalzal pak leng, tua Moses pen hoih sa mah in hong la in ah inn ah kep hi. Moses dinmun lian ahih leh Pharaoh tanu i tapa hong hi ta hi. Hih takah Pasian nasepna a lamdan dan pen Pharaoh in ah kumpi khat in ah aana khauh mahmah a cih bangbang a piang thei kumpi khat in sikan khauh taka khung in ah, ahi zong Pasian nasepna kilumlet in ah Moses adingah Pasian na sem ahih manin ah kumpipa i thukhun pen a tanu ngiat in ah palsat hi. Amen. A tanu in palsat lo leh Moses ading suahtakna hong thum lo hi. Moses pen tua gun sungah paplumsuk ding hi. Ahi zongin ah Pharaoh kumpipa i thukham pen khauh mahmah napi in ah a palsat kua hiam cih leh a tanu hi. Bang hang cih leh Moses hi. Tua Moses kua hiam cih leh Hebrew mite hi. Tua Hebrew mite kuate hiam cih leh Pasian a nei mite hi. Tua bangin ah Moses hong khangto ci ni, a nu mah an kem, tangthu gen leng sau to ding ahih manin ah, i hunte nai 2 nai 3 sat ding hi ta ahih manin ah, hun sawt zang nuam khol lo pawl ka hih tak ciangin ah cim kei un la. A nawh luat leh hong cih ziau leh tuate hong zekai gen tel ding maw. Tha ngah lo leng keng leng mang hong tangtuan gawp zel ding ahih tak ciang a. Tel lo ding na hih ciang uh a, nidang a ka cih bang a, nidang a Dimte ka pawlpi mite hong tun cil uh a, kei tha ngah lua pulpit ah kigen ziahziah leh a man ta, man a Sia Kham Thawn bang gengen ta kitel peuhmah kei ta hong cihsan lai ung in ah. Ei tha ngah mah, man a Sia Kham Thawn bang gengen ta kitel peuhmah kei hong cihsan uh in ah, vaisah mahmah e maw. In, i tel ding uh dih tak ciang a damdam a gen sawm ding e maw. In, a chiat hong piah zel leute, ei siapa manlang deuh teng ci leute, dam hong gen zel ning ei. In, tua Pharaoh kumpipa inn sung pan hong khangkhia in ah Moses hong khangkhia in, tua leh amah Pasian a sap tak ciang ah, Topa aw, kei dang awk hing. Kei tawh kibang het lo ding ahi ve. Kei bel ka dang awk lo lo kisa, nal lua kisa, kitel lo ding ahi. Amah dang awk lo in kitel lo hi zaw ahi ve. Kilehbulh mahmah ding ka hi uh aw. A dang awk ahih tak ciang, Topa aw, kei ka dang awk hi, piang thei lo ding hi. Tua takah Topa in bang ci hiam cih leh, kam pen kumpipa na din ciangin ah a gen in na sanggampa Aaron kong sawl ding hi ci. Aaron tawh Topa in ah Israel mite a paikhiatpih dingin kumpipa mah ding ding a sawl hi a. Tua tak pan ah hong pai in ah Israel mite hong paikhiatpih ci ziau ni. Hong paikhiatpih in ah, tua leh Sinai mual ah Moses in ah thukham la in a pai tak ciangin ah, hih takah a kidophuai mahmah thu, ei pawlpi mite zongin ah i kidophuai, i kidop mahmah ding, kampau kidop mahmah ding tak deih ka hi ve. I siate pen khatte buai thei ding hi. In ah a hun lapa zong pai lo kha ding uh hi. Amau zong amau i personal buaina nei thei ding hi. Ei a ding thu ngetsa biakinn ah om om khawng zong hi kha ding hi. I lunggulh in siate inn ah hong pai kei le zong tua pen i kidop ding ka deih hi. Takah bang ci hiam cih leh, hiah Paikhiatna 32na sungah na simsuk leuteh, Israel mite pawlkhat bang ci mawk hiam cih leh, amah Moses pen a mite a dinga Sinai mual tungah a paito ve, thukham 10 la a pai ve. A tua pen bang ci hiam cih leh, en un, ci-in ah Aaron sam in ah, Egypt gam pan ah hong paikhiatpih pa, i makaipa pen a tunna a banna thei nawn khang, bangci dan hi ta maw hiam thei nawn khang. Tua ahih manin ah nang makai zem in ci ngiau mawk uh hi ve. Moses i hih bang hiam ah Pasian tawh keu hi. A mipihte a dingah a kalsuan hi. Ahi zongin ah a mite in bang ci hiam cih leh, i makaipa, dena Egypt pan hong paikhiatpih pa, a tunna thei nawn khang, bang suakta hiam thei nawn khang ci ta lawmlawm uh hi ve. Tua Aaron makaih a, amau neihsa zong ahi lo, khemna tawh a ngah uh a vengte uh i zungbuh teng, khi teng, na khempeuh le kaikhawm tua teng bawngno lima bawl tua na bia ta lawmlawm uh hi. Maw, ngaihsut huai mahmah hi. Tua pen Moses hong paisuk tak ciangin ah, citak tak a na ngak pen Joshua bek hi. Hih takah amau i tangthu pen a tizen gen to leng sau mahmah ding manin, hih takah Pasian heh mahmah ahih manin ah, ci ni. Pasian na kheh lua mahmah ahih manin ah, Moses kiangah, na mai uah vantung mite kong sawl ding a, vantung mite kong zuisak ding a, na paito un, kong ciamsa bawngnawi le khuaizu a luanna Kanaan gam va luah un, ci-in ah a sawlna hi. Hih takah ngaihsun leng, nang le kei khawng leng bel bangci ngaihsun tam thei khang. Tun i siate om lel ahih tak ciangin ah zong kilungmuang kha ding hi. Ahih kei leh i muan mahmah i nu i pa khat tawh i man kimu lungmuang kha ding hi. Moses in zong, "Aw Topa, nang na vantung mite hong sawl ding na leh kicing lel e," ci lua hi ve. Moses bang ci, "Nangmah man nong paipih kei leh ko kiang paisak ken," ci hi ve. Tukum hih Lai Siangtho pen ko innkuan ka bulphuh Lai Siangtho mun hi. "Topa, nangman nong tonpih kei leh," ci. Ei zong gamthak a sik i hih tak ciang a, gamthak hong sik pan ka hih ciang uh a, ka tel loh thu tam peuhmah lai. Tua ahih manin ah, "Topa, nangman nong tonpih kei leh ka kalsuan zia ding uh thei kei ung," a ci hi. Tua man tuni-in ah sanggam u le naute, Moses in ah Pasian vantung mite in lampi leh kicing mahmah mah inteh, ahi zongin ah, "Topa, nangmah man nong pai kei leh ko kal khat zong suansak ken," a ci ngiungeu hi. Tuni-in ah tua bang a ci thei dingin ah i nuntakna sung ngaihsun ding hi hang. Maw, "Topa, nangmah man paipih in, nangmah man nong tonpih kei leh ko kiang paisak ken," ci-in ah, Moses kammal pen tuni-in nang le kei a dingin ah a thupi mahmah kammal hong hi ding hi. Tua ahih manin ah tua a ci thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bangin ah Topa in bang ci hiam, "Khial lua mahmah na hih manun ah, na lungsim uh kawi lua mahmah, gilo lua mahmah ka hih manun ah, na hih manun ah hong pai leng kong that lum khin kha ding hi," ci lai hi Topa in maw. "No hong tonpih leng, na lungsim uh kawi lua, na lungtang uh khauh thei lua ahih manin ah hong that lum kha ding ka hih manin ah vantung mi hong makaihsak ning," a cihna kammal hi. Ahi zong Topa in ah Moses, hih takah Moses in ah a mite thumsak ngiatngiat, makai Moses, leitungah, leitung pianzawh makai teng lakah a lungduai penpen in kua hiam cih leh Moses. Moses hi-in ah amah a lungduai mahmah. Tua mah bangin Topa kiang thum in ah, "Topa aw, hi lo hi, na nasemte Abraham-te, Jacob-te, Isaac-te ngaihsun inla, hih mite mawhna na maisak kei leh vantung gam sunga ka min na atna laibu sung pan ka min na phiat in," ci ngeu hi. Makai picing taktak ci tua hi mawk hi. A mite a ding man a min phiatna, vantung gam sung pan a min phiatna, vantung gam tun lohna man teel ngam zaw lai hi. Maw, Moses lungsim a thupi dan. Tua zah takin ah lungtang a neih tak ciangin ah Topa in Moses pen thupi mahmah i san ah, tawlngakna khuan nang kong pia ding hi ci-in ah, amau kihona tampi tak i simsuk nawn kei ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih Moses kammal ah den ah i simna bang ci hiam cih leh, "Topa aw, mite tungah ka gualtung tuanna uh, midangte tungah ka hih theihna uh pen nangma nong tonpihna hang hi lo ahi hiam?" Hih kammal thupi sa hi. Tuni-in ah ei Zomite ki-en lehang maw, i gam en ve uh a, hua a dawkto ciuciau hi. I kibiak mahmah, Muslim-te om ei, Buddhist-te om ei, Hindu-te om ei. Biakna tuamtuam in hong um cih hi-in ah, Communist-te om ei. Tua American Baptist Mission a ci, ABM, nidang a pianglui pawl i ci maw, ei pawl e maw. Tun bel piangthak lua kisa, eite UPC-te zong i nuai a om hi ta hi maw. Piangthak lua, a diang len len e, spring kha sawm a bang hi ta hi maw. Tua pen American Baptist Mission-te hong pai in ah, Zogam ah Pasian na hong sep tak ciang uh a, tun ei Pasian hong tonpih ciang hih ciang a tung hi zen hi ve. Maw, Pasian hong tonpih lo hi leh ei Zomite i Zogam ah, Kawlgam ah a zawng pente hi hang. I omna pen singlak, gualak, mualken lak, suangkawm lak a tengte hi hang. Hih ciang i tun nang thu peuhmah om lo hi. Ahi zong tua Pasian i neih manin ah, tua Pasian hong tonpih manin tuni-in ah nang le kei hih ciang dinmun a tungte hi hang. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah sanggam u le naute, i ngaihsut tawntung dingin ah, nang koi pan a piang na hiam? Bang hang hih ciang dinmun hong tung na hi hiam? Ei Zomite ki-en lehang, Delhi a ten hong tawkiu zel in ah, bangci ci kidongdong in nek dawn khawng kidongdong, kei zong bangci hong ci leh, ko bel mi tan pha kei un ah, mi cia phau kei ci ka ve. Tate khawng tun ci lai hong thau kei maw, hong pian kengkang kei a, a hang a, ei zong thau piak, mi tan kipha to lo cia, mi tan bel pha lo in mi cia kipha hi ve. Ei Zomite pen maw, mi tan pha lo in mi cia kipha hi ve. Tua mi cia i phak theihna a hang in ah Topa hang hi, Topa tonpihna hang hi. Tua hi kei leh tuni-in ah hih Topa nei lo hi lehang Zogam ah tuni-in ah lei kuikui lai ding hi ve. Maw, lei kuikui lai ding hang, lo khokho lai ding hang. Vaimim le kata mah petpet lai ding hi hang. Ahi zongin hih lungdamna thu in ei hong bat tak ciangin ah tua Topa i pom manin ah, Topa i neih manin, Topa in hong tonkhopih manin ah tuni-in ah leitung bup a zel zo dingin Topa in thupha hong pia, mipil misiam tampi tak hong pia a, tuni-in US leitang ah hih zah bang, hih Tulsa bekbek ah zong pawlpi biakna tampi tak om a, ei pawlpi sungah zong hih zah bang Topa in hong kaikhawm ci mawk pen tua in ah Topa tonpihna hang hi lo hi hiam? Zum ah zong Topa in thupha hong pia, nasepna hoih teng pia, company ah zong, zum ngak ah zong koih a, tua ciang nasepna makai ah zong koih a, maw, inn le lo zong hoih pen teng pia, mawtaw zong hoih nono, phone zong hoih nono teng pia. Tua a hang teng i tak ciangin ah Topa hang hi kei leh ei tha tawh tuate thalawh zo ding i kingaihsun hiam? Mite zan i hoih zawkna om lo hi. I pil zawk tuanna zong om tuan lo hi. I thatang a letna zong om tuan lo, i hat zawkna zong om tuan lo hi. Sia Do Suan Mung in ah a negative vive hi ci hi ve. Midangte tawh kitehkhak lehang. Ahi zongin ah Jesu i neih manin ah tua pen a negative hi, tun a positive vive hi mang khin ta hi ve. Amen. Kawlgam lai-in ah Falam lamte in bang ci hiam cih leh Zomite pen tam lo mahmah in leisung to leng om inteh ci liang ahi ve. Leisung to leng om inteh ci. Phakan lam khawng a zinna uah Zomite pen kizel kawikawi. I kizel kawikawi mah banga pawlpi phu zong hat kawikawi. Guitar khat om nak leh pawlpi kiphuan thei. Lai Siangtho sang ni khat a kah nak leh sia sem thei. Cite pawl khawng i zia khat zong a tuampi khat hong hi zel zel ahi ve. Mihing i man leitung a nungta lai i man a hoih om hi a sia zong om ding, tua zong vel lam khat pan hong hi veve zel sam. Ahi zongin ah tuni-in ah i ciang i tun theihna a hang taktak ngaihsun leng tua Jesu hang, tua lungdamna thu hang, hih Moses cih bangin ah Topa aw nong tonpih kei leh i cih mana, Topa kiang i thu nget mana, tun pawlkhat hong mawhsak mahmah hi maw, ei pawl pen refugee ci-in ah zuau gen hong ci uh ahi ve. Ahi hang tua hong ci teng kekkek bang pen a khan vuang tung lo kha ding uh ahi ve. Hong tun nop mahmah hang a. Lawmte, ei kisuahtaksak nop nai ken ah zuau kang zong om hi ci ei maw? Zuau kang. Ai na, zuau kang thei uh hia? Zuau kang zang hi lo maw? Lai Siangtho sung om ahi ve. Abraham in bang ci a, a lawmnu pen, tua ka lawmnu pen ka sanggamnu ci kua? Tua pen khemna maw takpi? Zuau kang ahi ve tua pen. Hi lo maw? Ei zong i suahtak theih nadinga gam thumna i tun theih nadinga Pasian lampi hong honsakna zong nei veve. I gam ah zong haksatna i tuak takpi si a hi lo maw? Mi sang i tung nak zah om tuan hi a. Ahi zong Pasian ei a ding lampi hong honsakna khat hi. Tua i sansiam ding kisam lel hi. Tua hi manin ah uteng bangmah ham zongin ah phamawhsak hang. Ahi zongin ah kei gam thumna tung khin tang e, kei coat bang tung khin tang e ci-in ah kiphasak a tutphiau pawl ding zong hi tuan lo veve hi maw? Tua ding hi tuan lo hi. Tua hi manin tuni-in sanggam u le naute ka gen nop in bang hiam cih leh, hih bangin ah i kimpam ah siatna in hong um cih maw, biakna tuamtuam hong um cih Zomite i neih i lam zong en leng mi tungah i tungtuanna zong om tuan khol lo hi napi-in ah tuni-in hih ciang i tun theihna a hang pen ngaihsut hun ta hi, ngaihsut huai mahmah hi. Tuni-in ah khangnote tawm khat hang pia nuam, khangnote lamah gen pak lehang. Daniel a lian 1 neu 8-na. Tua ciang Daniel in kumpipa piak an le tuite tawh a pumpi a nitsak loh nadingin ah kumpipa nasem kua le Aspenas kiangah a ngen hi. Maw, Daniel a lian 1 neu 8-na bang ci? Tua ci. Bang hangin Daniel in ah tua kumpipa piak an le tuite ne nuam lo hiam? Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, amau lawmta teng, amaute in kuate, kua mite hiam cih tuni-in ah ngaihsun leng ka ut mahmah hi. A diakin khangnote in hoihtak na ngai leuteh, thang pia nuam mahmah hi. Daniel le a lawm teng li pen amau Babylon gamah, sorry, amau pen gal a kiman ci ni, gal a kiman ci ni. Nebuchadnezzar kumpipa in ah man in ah a gamah a paipih. Amau galmatte uh hi. Ahi zongin ah amau bang hang kiman hiam cih leh, amaute in ah kumpipa khutnuai-ah pilna sin dia kimante hi. Amau pen kumpipa hong piak, kumpipa piak an le tui a nek nop nadingun amau lam panin ah bang a le tuk theih nang, nek nop theih nang a ciat tampi tak om ahi ve. a Pasian uh mawhsak thei uh hi. Ahi zongin amau Hebrew mite manin ah, Pasian nei mite manin ah, amau tua kumpipa piak an le tuite ne lo hi. Daniel a min a khiatna thei uh hia? Dan El, Hebrew hi-in ah, God is my judge ci-in ah, my judge ci-in ah, Pasian pen keimah i thukhenpa hi. Dan El, mal nih a kigawm maw? Pasian ken keimah thu hong khenpa hi. Tua mah bangin amau Pasian muang tiuteu ahih manin lawmta tua kumpipa piak an le tuite pen ne nuam lo hi. Nambat khatna amaute i puktheihna lampi en ni. Amau lawmta li kithuah uh hi a, amau pen a melhoih, thacing, pil, paubanna khat zong a nei ngiat lo lawmta li omkhawm uh hi. Nambat nihna, a nu le pa tawh omkhawm lo hi. Amau mundanga galmat ah paite uh hi. A thumna ah, tua kumpipa piak an le tui ne kei le uh a lawmte sangin amau a thatang hat lo zaw thei. Tuate a ci a sa uh zong sia zaw thei. Tun ciang khangnote in a nu a pa a ci le sa hoih ding, ci ngek ding pen kihanciam mahmah in maw. Nidangin ah numeite bek i cih leh tun pasalte zong kipuahna tuamtuam kinei ta e. Nei mang ta e maw? In, amau tua bang a puk theihna uh lampi tak, tampi tak om hi. Ahi zongin amau a nek lohna a hang, tuni-in ah tua khat om kiukiau sa hi. Bang hang hiam cih leh, amau tua kumpipa an a piakte pen bang ci dante hiam cih leh, amau a piak ding tak uh ciangin ah, a nuante in a biakna uh a pagan, a pasian mai uh ah biakpiakna pia masa in, tua ciangin ah midangte tawh a piakkhiat hi a, tua an le tui ne le uh pen Moses i thukham tawh kituak lo hi. Dawi mai a kipia masa ante hi. Tua ahih manin ah Daniel a lawmte na ne vet lo hi. Ni 10 hong zet in, ka lawmte sang hoih zaw ding uh ci-in ah, anteh meh bek tawh, amau tua Aspenas kumpipa nasempa kiangah a cih tak ciangin ah, tua dan a kizet tak ciang a lawmte sangin ah a zah 10 val hoih zaw, hat zaw, pil zaw, siam zaw hi ci. Tua hi ve Daniel meh i cihcih maw? Sapa lo. Tua sungah zulim no na om ding hi, salim no na om ding hi. Anteh meh zong om ding hi. Ahi zong tuate a thupi masa hi lo a, tuate tungah zetna om a ci hi lo hang a, ahi zongin ah tua pen koi pan pai hiam cih leh, a pasiante uh mai-ah biakpiakna kipia masa a, tua ciangin ah a kihawmkhia man amau ne lo hi. Hih takah India pan hong pai tampi tak om ding hi hang. A ne zong tampi tak India lamahte. Kalate in a pawi tak cianga guang tawh va dawh theih, guang tawh hong pia uh, an nek tuamtuam, moh na tang a tuamtuam khawng pia uh ahi ve. Kei bang ka theih ma uh ka tate nesakin tuate ka muh tak ciang nesak nawn vet lo. Pai na lo ding, kuaman la lo. Ci-in ah khualam pan hong tung cial ka khuapihte bang limsa pek mah, nupi papi khawng li vei nga vei va dawh lai ve, va ne ngei ngai ve. Tua pen amau Pasian kiang a biakpiakna uh ahi ve. Tua ciang nek ding a phal ngiat lo, ka nesak vet lo. Ei upna tawh kituak lo ahi ve, tuate pawl pen. Maw, tua ahih manin ah hih Daniel le lawmtate in tua ne lo hi. Tua ahih manin tun khangnote zong tuni-in ah hong challenge nuam ka hi ve. Pilna siamna sinah mundangah nu le pa tawh omkhawm lo pai ding uh teh. A pai zong tampi tak om khin ta hi. Ahi zong nu le pa om lohna ah hong mu khat om gige hi cih pen tua pen i phawk ding ka deih hi. Nu le pate in i tate pen kideihsak mahmah ahih manin ah i tate in thu tawm khat gen le pen ki-um pahpah thei lai maw. Kei bang ka naunu pen nidang Kawl ka om, Kawl ah sang ka kahsak lai, ko mundang om ka hih ciang ua, sayan tuat siam mahmah ve. Sanggam numei khat kinei tak cianga kiduat mahmah e maw. Aman sum sayan tuatna pen a khe dan bang ning pen pek khat pek ning non tuat ci zen, sayan tuat siam sia ci leh cian phan nak siam lo nai lel dih ahi ve. Le mahmah en phawk vat lo e, lawmnu tihciah vial ve maw i cih leh, lawmnu pen cian phan a nal siam lo nai gige. Tua hi ciangin i tate pen i deihsak mahmah hanga maw, i deihsak mahmah hanga i theih loh kalkal ah zong hong khemkhem thei e maw. A lungkham ding cianga a lawmte tawh a sep ding khawng zong hong gen khol lo, a sep uh zong om thei, tuate zong lam khat pan cip phot ni. Ahi zongin a diakdiak in ah biakpiakna bang taktak pen i tate pen i misak lo pen thupi mahmah ding hi. Maw, nu le pa tawh i omkhop loh theih ciangin ah, ka ta aw, tua ci, tua ci-in, tua ci-in cih pen hoihtaka lam hi la, hoihtaka i pattah ding tua pen thupi mahmah ding hi cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Hih takah Pasian tawh kalsuanna pen a kalsuansuante adingin ah a ngeina a nuam mahmah kha ding. Ahi hang kalsuan khol lo, ngei khol lo, a kalsuan cilte adingin ah bang a le khat vei tek ciangin ah hong awk tutut khat om tuk hi mong maw, bang maw khat hi thei ding hi. Khristian nuntakna pen bang ci hiam cih leh, Isaiah sungah Topa muang mite thadim kik ding a, bang ci leh, lampai napi-in tawl lo ding, tai napi-in gim lo ding, bangci kha tawh lengto ding, muvanlai bangin lengto ding ci ven maw. Tua pen ei Khristian nuntakna sungah hih pen ngaihsut mahmah ding thu om hi. A ngaihsut huai mahmah thu om hi pen ngaihsun taktak leng. Bang hiam cih leh hih pen, bang a leh i Khristian nuntakna pen vanleng tawh tehkak leng, vanleng tawh kibang lo hi. Vanleng pen bang a leh pai damdam a pai in tuate hat deuh tuate leng hi ven maw. Ei Khristiante pen, ei thu-um mi khangno, ei thu-um mite pen i pianthak tak ciang dektak a hawt pah lian maw. Diang pah zia, diang pah zia. A kileng ahi ve tua pen. Leng ziahziah, leng ziahziah. Tua ciang tawmkhat da deuh, tuate tai, tai ta. A leng zo nawn lo, tai ta. Tua cianga tai zo nawn lo, pai ta. Leng pai tai. Ahi ve Khristian nuntakna pen. Ahi hang vanleng pen bang leh pai tai leng. Pai tai leng, leng pai tai. Tua dan ciamteh leng. Tua hi tak ciang a tawntung a thapiak a kul den, tonpih a ngai den, thapiak a ngai den hi hang. Tua man nu le pate zong i tate pen, a piangthak cilte pen ngaihsut tawntung ding, phawk tawntung ding, bang a leh a nuntakna pen etsiam mahmah ding kisam ding hi. Ei tawh i om loh tak ciang bangci om uh hiam? A tungin a dawm mahmah, pulpit tawh diang kei, president sungah diang zia, diang zia, ahi zongin ah tawmkhat a tai, tua a dianna uh, bang a leh a lenna uh pen hong kia deuh ding. Tua ciang hong tai ding uh. Mite tawh tawmkhat bang hong tonkhawm thei ding uh, tawmna hong pai ding uh. Tua tak ciang a kibah pianpian hi ta hi ve. A kibah pianpian hi ta. Hih takah thungetna kisam a, nu le paten tua pen i theihsiam mahmah ding. Ei thu-um miten zong, aw kei ka dinmun tua hi ta, aw kei hua hun lai-a tua cinga tun hi cinga tun hi cinga cih pen ei le ei khentel siam mahmah ding kisam mahmah ding hi cih tua tun a gen nuam ka hi hi. Topa tawh i kalsuan kei le tuhun tak cianah, tun nunga i galvai bang pen ngaihsunsun lehang galpi thumna hong piang ding hi cih khong zongah buaina tampi tak om a. Ei zong i ngaihsutna bang lian le bel tu banginah gal bang a veng ta leh a kilamen ahi ve. A kido cil, i kipat cil lianinah i boss panah, i makaipi panah, i kumpi panah velgiapin ceicia hi maw. Muang mahmah sam en zong leitung bup a uk zo khat hi mawk ahih tak cianga. Ahi zong i lamet hong bang khol lo inah, i lamet hong bang khol lo in tuni ciang i to diaiduai ve. Tun ei bang bel a thanem lam hi leng kilawm pian sa lai kai ve. I menta pa pen, i program pen a thanem pianpian hi leh kilawm sa kai ve. Bang lo khat hong hi leh maw, bang lo khat dinmun a ding hi lehang tu laitakin deih loh pen dinmun a tung hi lehang leitung pen i khualzinna gam hi mawk a. Nunga Mali lama pai Thai gama i sanggampa bang pen, Kimno bang pen lungsim sukha mahmah hi maw. Amah a khualzinna a tung zo nai lo hi ve. Leitung a inah, leitung a khualzinna a tung zo nai lo hi. Tuni nang le kei a khualzinna paipai i mawk tak ciang i khualzinna i tung zo takpi ding hiam? Khuamial manah i tung zo takpi ding hiam? Topa tawh i tonkhop kei leh bang lo khivat kha mawk leng koi ciangah i khawl ding hiam? Tua ahih man Topa tonpihna inah tuni nang le ken bang hang kisam lai zang hiam? Emmaus khua-ah dena i Lai Siangtho Luka sungah i simna sungah thu-um mi nih amau Jerusalem pan pai inah taisakih a gamlanah Emmaus khua a pai lai tawh lampi amau a kikup uh thu in bang hiam cih leh tua hih 24 kipana thawhkikna thu kigen ahi ve, thawhkikna kizomsuk inah hih takah 15 sungah 12na tak cianah Emmaus khua a paina a kizomsuk inah thawhkik Topa Jesu thokik hi cih nungah i bawl thawhkikna tua amau tua zingsangah a gen uh a khualzin uh ahi hi. Topa inah a kua bang mite tawh tonkhawm nuam hiam cih leh ama thu a lungngaingaite, ama thu a kikumkumte mah tonkhoppi nuam hi vaw hi takah. Maw sanggamte, i nasepna a diakinah, ei Zomite bang pen nih le thum omkhawm leng pasalte bang pen zahmawh thu i gen kei leh zu le sa vai, nungak tangval pa gen inah kinui hakhak mawk hi. Numeite lah mi gensia, thusia khat peuh gen hamtang uh tua lo a lungkim thei mahmah lo. Mangkangte nih omkhawm le uh amau ne cheh ding, gam kek ding tua kikum uh. Sente nih omkhawm le uh amau bangci bang sumbawl ding cih kikum uh. Ahi hang Zomite omkhawm leng, nih omkhawm leng thugina lo teng kikum a kibuai hi ta zen hi. Tuni in sanggam u le nau nu le pate tuni-in ah bang kikum i hiam cih tua pen thupi mahmah ding hi. I nasepna zong tun ei awn bang zong um aw sam min sia zaw hi maw. Minthang bang maw ei awn pen. Dawi kua khawng suah tai lawmten. Hi lo maw? Ei awn nasemte no heh lo maw? Min mahmah gen zongin ah tuni-in ah nang le kei kikup pen tua pen thupi zaw hi vaw. A pualam pan bangbang kimu zongin ah ei i lungsim ah na siang peuh le tua pen thupi lel hi vaw. Tua ahih man tuni i lawmte tawh omkhopna bang kikum hiam? Hih Emmaus khua a pai nungzui mi nihte in ah amau bang kikum hiam cih leh a nungta a thokik Topa Jesu thu kikum uh ahih manin ah Topa in tua pen a kikup tak ciang a lungsim uh ah Topa a lunggulhna uh a kikup tak ciang ah Jesu in va nai in ah no bang vai kikumkum mawk nei vua le ci a va hopih. Tuni-in ah ama thu na ngaihsutsut leh, ama hoihna na gengen leh Jesu in ah nang tawh hong tonkhawm ding hi. Maw, nang tawh hong tonkhawm ding hi. Sia J.M. Pau Pu lai-at nu sungah nungak nu hun khat amau piaupuai thot dinga picnic pai dia pai in ah tua leh a nu'n ka tanu aw, na paina uah Topa Jesu tonpih un a cih leh a Topa Jesu thei lo hi ci a. Tua Topa Jesu ka mawtaw sung uah ta ken teh ama ding mun om kei. In ah ahi zongin ah hong pai nop mahmah leh tua a nungah aktui koihna tua teng awng in tua takah hong tu hen ci-in ah a tanu'n gen hi ci. Tua leh a pai uh leh lamkal ah a mawtaw kibung in ah a tungah tuang teng simang khin in ah ahi zong tua a tam baih mahmah aktui pen khat zong tam lo hi ci. Aktui kitam lo hi ci. Bang hiam cih leh tua aktui koihna amau Topa Jesu tusak uh ahih tak ciang a, Topa Jesu amau mun nei lo ahih tak ciang a, Topa ading amau mun nei lo ahih tak ciangin ah tua a mun neihna Topa i mun lakna aktui pen kitam lo hi. A tam baih penpen hi. En leng zong kitam leh a kilawm liang hi. Ahi zongin ah a mawtaw sia a sungah tuang teng si khin a ahi zongin ah aktui kitam lo hi. Topa ading mun a pia zote Topa in hu a, Topa ading mun a pia zo lote Topa in hu lo hi. Topa na tonkhop nak leh Topa in nang tungah tha hong pia ding hi. Gideon bang en leng, Gideon nuntakna en leng, amah a galte uh lau in, Filistia mite lau in ah, tai in ah, bang a leh lenggah bawkcila om a simtham a ahih khiankhian khat. Tua pen vantung mi pai in, mi thahatpa aw, ka mi Israel mite va honkhia in ci a, a gen tak ciang man, ahi zenzen kei, ka innkuan sung kei a naupang penpen, ka beh sung zong kei a beh a neu penpen, bangci dan ken honkhia zo ding ka hiam? Ci-in ah Pasian vantung a man na sel hi. Ahi zong Pasian hopihna tua dan tua dan ci a, a tawpna ah a gal sim dan zong en to leng thupi peuhmah lo. Meila tawh, umpeu tawh, tua hi lelngel tua tawh gal sim in ah, gal hong zo in Israel mite honkhia, galte khut sung pan honkhia zo mawk hi. Tuni-in ah nang hihna thupi hi lo a, ahi zongin ah hong tonpih ding pa thupi zaw hi. Nang pilna thupi hi lo a, nang sepna, nang mabante, a vekpi-in ah na khempeuh, na khempeuh sangin ah tuni-in ah nang hong tonpih ding pa thupi zaw a. Tulaitak na nasepna zong, i nasepna zong a niam pen ding zong hi thei ding hi hang. Innkuan sungah zong, i lawmte sungah, i pawlpi sungah zong bangmah nei lo pen, a zawngkhal pen, bangmah thei lo pen zong hi kha ding hi hang. Ahi zong Topa in hong tonpih nak leh, Topa i neih nak leh, ei pen ni khat ni tak ciang Topa in hong lamsak ding cih pen ticiak hi ni. Tua pen tua Topa a tonpih ding in ah, Topa kei tawh hong tonkhawm in ci-in ah Topa mah a sam tawntung ding hi hang. A tawpna dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, a minthang vangvang, tu-in ah khangnote in zong en kha in um ing in ah, Titanic, ei lam bang Titanic a kici, Titanic, ei lam bang ciam Titanic khong a ci maw, thei kang ei. I Mangpa tangthu zong kibang kei in ah, Titanic tangthu bang en le hang. 1912 kim lai-a a piang, tua piang thu hi in ah, a nasia mahmah, hoih cih taka hoih, a tuang mi pen mi 2000 val bang a tuang thei. Ama hun lai a hat mahmah, tua lai-in ah kilometer 40 in nai khat ah a tai. Hih takah mawtaw khong ei 40 kilometer khong ei tai hat khol lo ven maw. A tua lai amau tua tawh tai pen nak hat mahmah, a minthang mahmah ahi ve. Tua pen a hoih dan a kidot tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Pasian nangawn in tumsak zo kenteh, Pasian nangawn in susia zo kenteh a ci uh ahi ve. Ahi hang tua hang lian a tua teemawpi a kisia hi, a tum hi cih zong hi thei lian lo in ah, ahi zongin ah amau in ah bangzah taka muang uh hiam cih pen tua pen thupi hi. Hong pai in ah, hong pai vengveng, pai vengveng, khual hong zin in ah, a zin zawh ni thum khit tak ciangin ah vuk khalpi phukha in ah hong tum in ah mi 1000 le zanga val tui sungah tai 2 bang a thuk, tuipi a thuk ding dan maw. Tai 2 val thuk ci tua Atlantic tuipi pen. Tua sungah tum mang khin lel hi. Mi 700 hong kigon khe zo hi. Ka gen nopna bang hiam cih leh, tua Titanic tawh a pai laitak un ah a kim a pam a ten na mai uah vuk khalpi om hi ci-in ah amau signal maw, amau a chetpiah gen uh, na mai uh lauhuai hi, en un, vuk khalpi om hi ci-in ah gengen uh hi. A laibu ka simsim tak ciangin ah khat le khat i atna zong kibang lo hi. Khat le khat i genna zong kibang lo hi. Pawlkhat in tua a gamla pianna en man piang ci-in tua pen a duty masa pan ah tua pen a tawh kalh ziau in ah amah mundang a pai sunga tua bang thu piang ahih ciangin ah a zon tak uh ciang mu lo uh khawng pawlkhat in ci. A hang pawlkhat in bel tua bangah a ciat a kipiah piang amau awlmawh lo uh. Hih bangman suksia zo kenteh, Pasian nangawn a suksiat zawh loh ding hi. Tua vuk khal man man ah siasak zo kenteh, lungmuang kha uh ci-in ah na kigen kawikawi in tua bel a tuam bang thu hiam bel tel lian khan. Ahi zongin ah tua bangah lungmuang takah hong zin laitak un ah a sungah mihau milian tampi tak om, nupa kop zong tampi tak om, honeymoon zin zong tampi tak om, mi minthang tampi tak om. Ahi zongin ah lungmuang takah pai laitak un ah tua Titanic teembaw-pi in ah vuk khal, vuk mualpi phukha in ah pi 200 bang kek in ah tua takah tum ding kisuan ah tuipi sungah tai 2 bangah thukna sungah tuipi sungah kia hi. A hang i et tak ciangin ah a hun lap in ah amau pen a ciat kipia hi. A hun lap in ah signal kipia hi. A hun lap in ah na mai uah lauhuaina thu om hi ci-in kigengen hi. Amau awlmawh lo hi. Amau awlmawh lo hi. Maw, awlmawh lo in ah tua ban paipai in ah amau pen bang hiam cih leh amau tua record pen break nuam uh hi ci se a, pawlkhat in gen tak ciangin ah a hat pen meileng hi, a hat pen teembaw hihna, amau tua a record pen break nuam uh. Tua tawh tai, awlmawh lo. In tua tuikhal maimai pen phuzan mang ding cih khawng a gen uh zong hi kha ding hi. Ahi zongin ah a tawpna thugen tampi takte in ah bang hiam cih leh a kammal uh Pasian deih lo hi cih khawng tua teng tawh a tawpna tua Titanic teembaw pen hong tum ziau hi. A hang en le hang, tua a hun lai-a a ciat kipiapia napi in, a hun lai-a kigengen napi in ah a awlmawh lohna hang uh tua Titanic teembaw-pi in ah vuk mualpi phukha a tam a a kisia hi mawk hi. A phawk tak ciang nai lo ta, a hei uh a hei zo nawn lo. Tua a kiu khat a phut kha man a kisia hi. Tua mah bangin tuni-in sanggam u le naute, ei zong i nuntakna sungah a hun lai-in kigen hi, siate zong gengen hi, gospel pawlkhat zong gengen hi, online sung khawng zong ngai le hang, thu tampi tak kigen, tu hun pen hun nung hi ta hi, Pasian um un, Pasian tawh tonkhawm ni, Pasian maipha mah zong ni ci-in a kigengen hi. Tuni-in zong ken zong gen lai hi. Maw, Topa mah tawh kalsuan ding hi hang, Topa mah zong ding hi hang. Topa aw, nangman nong kalsuanpih kei leh kote hong kalsuansak ken ci-in ah tuni-in ah i lungsimte i puahphat ding a, Topa mah i zon ding tua pen i deihna bulpi ahi hi. Tuni-in ah kigen pen na san nop kei leh a tawpna hi a kimuanhuai mahmah, a thupi mahmah Titanic teembawpi mah bangin ah tum thei ding hi hang. Tuni-in i US nuntakna sungah i innkuanpihte, i tate bang ciang kalsuanpih ding hiam? Khatvei ciang ngaihsun ing. Kei bang ka gengen mah bangah gen leng bel ka lawmnu mawhsak zial in, nang tua na zi neih hak peuh gengen ci-in ah, zi neih hak ka hih tak ciangin tun ka tate bang ka pattah hun ding tam lo ci mawk leng maw, kisik mahmah ka hi ve. A hun lai-in na nei heuh hi leng ci khawng ngaihsun ka hi ve. Tun zi nei ding, pasal nei ding te zong nei mengmeng lo teh maw, mah ciangte pawl maw, nei mengmeng lo teh. Kisik kha ding nei ve ua ka takpi. I khangno lai man i tate pattah to leng maw, i tate pattah to leng. Tun ka zahta pawl bang pen a tu mu nuam a, a kuku ei lak a zong mai ve maw. A mo mu nuam khawng, tua tak ciangin a makte mu nuam khawng pawlkhat om hi ve. A hang taten zi nei ding khawng, pasal nei khawng awlmawhsak khol lo pawlkhat om lai maw. Tua ciangin hun lai nei lel ding e, nei lel ding. Ei gam bang hi lopi takah zi nei hang a sang kikah khawm thei a, pasal nei a sang kikah thei veve a, i sem nung tua kisem thei veve hi ven. Tua ciang hun lai-a zi nei ding, pasal nei ding, i tate pattah ding, i tate maban ding, eimah in khuatsak kul ta hi maw. Ei vei bang kuaman veisak lo ei ve. Tua tak ciangin i upat khit ciangin zi i neih ta i nih tak ciangin ah tampi tak kitan ei ve. Tampi tak kitan ta. I thatangin cin nawn lo, i neihsa i lamsa in cin nawn lo, i zon nop hangin tuni tak i tun phingphiang a hun lai, i hun hoih teng, i thatang hatna teng, ua gam nihna lamah beimang khin. I gamah beimang khin. I ut teng khat kisem, hun teng beimang khin ta. Tua ahih manin tuni-in a hun om lai-in ah maw, i maban tampi tak khuat kul hi. I maban et kul hi. Ei pawl sungah zong hong kingai mengmeng lote a kiteng ding tampi tak om ahi ve. Nungak zong tampi tak om, tangval zong tampi tak om, mipil zong, misiam zong tampi tak om. Maw, khasum zong hoih tampi tak om hi ve. pawl dang a kaisak kei leng tua bang a ci lai ka hi maw. Kingaihsun thei tek leuteh. Tua pen thupi mahmah ding ahi ve. Hi mah lo maw. Tua hi tak ciang tuni-in ah a cian kong piak bang hiam cih leh, a hun lai man na khat peuh i sep ding peuhpeuh pen a hun lai a sep kul hi. A hun i zekai khit ciang maw, i zekai khit ciang i kisik hang a lei bek kisik ta hi. A hun lai om ahi aw. Tua ahih manin tuni-in ah i gen gen bang a hun lai man ah, a hun lai man ah Topa mah tawh tonkhop tangtang ding. A hun lai man i maban i khuat kul ding. A hun lai man i tate kalsuan ding i khuatsak kul ding hi. Tuni-in ah a hun om lai hi. Ei nu le pa biakinn ah tupheng bang na piangin ah i tate koi lam tung mawk hiam cih zong tampi tak om hi. Maw, i tate tunna i thei hiam? I tate in bang sem hiam? Mun dang a om tak ciang amau bang hi uh hiam? Biakinn ah kaikai mah uh hiam? Pasian mah a lunggulh uh hiam? Tun tak ciang ah hih ei US tah bang dekdek pen Pasian pen nambat thumna khawng kikoih ahi tam ka cih om ciang mai ve. Kawlten bel pilna zong masa ding, tua ciang sipuai zong ding, tua ciang Pasian zong ding ci a Kawlten. Ei a bel tua lo, i neu tung mah Pasian zong ding, tuate pilna zong ding, tua ciang sipuai zong ding, tua pen ei a tua kilehbulh leuleu ta leuleu ahi ve. Dena vanleng le upna ka cih mah bang maw. Kawlten bel amau pilna ahi ve. Tua ciang ah sipuai, sum le pai, tua ciang ah Pasian hi. Ei bel neu tung mah pan Sunday school mah pan kipan tahto in ah, kum 2 kum 3 kum 4 kum 5 nangawn a piangthak om in ah Pasian thu mah tawh kipan tahto hi hang. Bang hiam cih leh i mailam ding thei lo hi hang, i tuakkhak ding kithei lo hi. Sum le pai zong masa leng, pilna zong masa leng, tua kikal ah bang lo khat hi leng i khak koi teng tung ding. Tua mah bangin nu le pate in i tate maw, i tate hoih takin ah i vei ding thupi ka sa mahmah hi. Hih 2026, tu-in ah i kalsuanna sungah lungdam kum cih mah bangin ah, tu-in ah hih takah thulu ah zong Pasian tawh tonkhop cih mah bangin ah, tu-in ah Pasian tawh na tonkhopna, na innkuan uah Pasian tawh na tonkhopna hong dong leng bang nong gen tek tam uh? Tukum sung bangzah vei na innkuan un ah Pasian tawh na tonkhawm ta uh a, Pasian kiang thu na ngenkhawm ta uh a, Pasian ading bang na semkhawm uh a? Tu-in ah Pasian tawh i tonkhopna pen a gah khat beek hong lak un ci leng bang nong gen tam uh? Ni khat in ah nitak ciang ahih kei leh zing ciang Lai Siangtho na simkhawm uh hiam? Na innkuan un thu na ngenkhawm uh hiam? La na sakhawm uh hiam? Nipi ciang biakinn na paikhawm uh hiam? Tua ahih kei leh kal khat sungah khatvei beek innkuan in ah kikhopna na bawl uh hiam? I bawl kha hiam? Tua pen tuni-in kingaihsut hun mahmah ta hi. Hun nai mahmah ta hi. Ko pen a lo thei lo. Ka innkuan uah ni khat a nitak ciang Lai Siangtho simkhawm. Naupangte bang ut kei leh kiuh a thuak hi ziau lel. Tua pen aana a lo thei lo. Hih lam bel khatvei ciang hong lausak pianpian hi maw. Hih hial kha leng peuh kono nai khawng samta mua cih sim buat lungsim a me maw. I lungnuam lo giauguau ve. Ahi zonga i deihsak nai cianga kei bang ka ci, nu le pa leitungah Pasian sim loh no tungah thunei lian pen kei hing palik galkap teng kei no tungah thunei zaw in ka cih zia lai ve. I deihsak nai maw. Tua ahih manin ah kitel mel lo ve tua teng manlang pian hi a. Tua ahih manin ah i tate kalsuan zia ding, i tate Pasian tawh a ton theih nadingin ah tuni-in ah nang le kei nu le pate i khuangaih hun hi ta hi. I khuahun in pia nawn lo hi. I tate zong a sawt tak ciangin ah nu le pa peuh hong awlmawh lo a tampi tak hong om kha lai ding hi. Zomi hing kici nuam lo zong pawlkhat om lai ding hi. Biakinn zong thei nawn lo tampi tak om lai ding hi. Hih inntekte mahmah en leuteh a pitek putek teng bek a biakinn pai. A khangno teng koi lam tung mang in ta. Ei zong Zomite zong a sawt lo a tua bang dinmun a tung thei ding dinmunte hi hang. Tua ahih man nu le pate in tua a neu lai na pattah ding hi hang. Topa mah tawh tonkhawmsak ding hi hang. Tuni-in na tonkhopsak kei leh ni khat ni ciangin ah na khitui hong hi ding hi. Tua a neu lai na hoihtak na pattah leh ni khat ciang na lungdamna khitui hong hi ding a, ahi zongin ah tu laitakah a neu lai na pattah zawh kei leh ni khat ni tak ciang na khitui luanna hong hi ding hi. Tua man i khitui luan ma in ah maw, i khitui luan ma, i lawhsap ma, a hun om lai, a kimuh theih lai, Topa aw, ko innkuan tawh hong tonkhawm in, nang adingin ni khat in ah hun tua zah kong pia ding uh hi, Lai Siangtho ka simkhawm ding uh hi, thu ka ngenkhawm ding uh hi, la ka sakhawm ding uh hi, ni khat in ah khatvei ta, ni khat in ah anpal, Lai Siangtho siamte in a gengen tak ciangin ah tua anpal cih zong pen hih ante theipuam mega tete sum le paite hi lo in ah, ni khat a nai 1 sung ahih kei leh minute 1 sung bek ahi phial zongin ah tua Pasian tawh i kiko, i thawh ciangin ah tua Pasian tungah thu i ngetna, i lungdam kohna tua pen anpal hi ci uh hi. Tua ahih manin ah i anpal pen Topa tungah pia ding hi hang. I tate zong Topa tungah pia ding hi hang. Topa mah zongsak ding hi hang. Topa mah tonkhawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i pawlpi pen Topa tawh tonkhawm in ah, a diakdiak in innkuan sung mahmah pua in ah, a mun dang i vei zawh kei phial leh zong innkuan sung teng mahmah vei in i zi tate Topa tawh tonkhop ding, innkuan Topa tawh tonkhop ding, tuni-in ah thala i nuntak pih ciat dingin ah Topa in tanteng in thupha hong pia ta hen.